Bon bini un bia mas ku nos den Tres Or ku Gino. Awe nos ta bolbe bai papia riba un topiko ya logis ku ta bin hopi dilanti, turismo, pasobra e ta nos pilar ekonómiko di mas grandi i kada bes tin topikonan ta bin dilanti relashoná ku nos desaroyo ekonómiko i naturalmente ora di turismo di mes ta un asuntu ku ta hala atenshon den esaki. Awe nos tin huntu ku nos dòkter Dino Daal di Ofisina di Turismo CTB i nos ta bai interkambiá un tiki di idea di dje kuné over di e tópikonan ku nos ta bai bèk un tiki den pasado wak kon nos situashon wor ki ta, kiko nos por spera pa futuro. Pasobra ekonomia ta krese, turismo ta krese i bo tin ku sigui maneh'é naturalmente. Nos turismo a krese ultimo tempu di forma aselerá, manera mi a bisa nos a papia algun bia kaba riba dje i den e forma aselerá aki bo ta yabu ku preguntanan, bo ta yabu ku sierto desaroyonan ku nan tin ku para ketu na dje. Nos ta tin invitadonan den pasado ku lo a mustra riba ya kosnan ku bo tin ku bai manehá pasobra Nan ta krea sierto reklamo, manera nos yega papia kinan ku taksistanan, nos yega papia kinan ku guianan di turista, ke men di e ta kosnan ku ta keda bini dilanti awor ku nos a kabi haña karnaval, atrobe hopi hende riba riba nos kareteranan. Mi mes a eksperensh'é pa mi sali trabou yega kas, normal ku mi ta yega den binti minüt dura mi ora, ora i mei pa mi yega kas, ya kon ku bo ta eksperenshá den bo bida diario ku ta konsekuensianan di un di un desaroyo ekonómiko, aktividatnan ekonómiko riba nos isla. Nos ta bai papia tambe ku señor Daal riba un Strategic Tourism Destination Development Plan ku a traha na binti binti dos i nos a kuminsá implement'é na 2023. E plan tambe ta yegando, ta traha pa un periodo di kuater aña, nos ta yegando na final, nos ta bai wak kiko tur a sali for di e plan aki, su implementashon i tambe kon nos ta bai sigui. Pero promé ke esei dal kon a bai ku karnaval bo mes? Mi segun mi mi ta kòrda den pasado bo a yega kana den karnaval òf no? Segun no. Danki pa e invitashon. Ta promé bia mi ta bini na bo podcast. Mi sa tuma nota di dje pero mi ta lesa tambe den extra riba e podcast. Mi tin ku bisa ta hopi interesante kon bo ta elaborá riba e topic diferente varios tópiko. Mi tin ku bisa bo si ku mi no ta envolví mas ku oficina di turismo komo trahadó. Mi ta mas bien un konsehero pa nan. Anto pa den kuadro di esei gerensia di CTB a pidi mi pa unu traha riba e plan huntu ku un eks kolega di mi señora Brenda Benjamin. Anto di dos implementá e plan. Dikon? Pa motibu ku den pasado e tres plannan anterior Nos no a logra di ehekutá, implementá tur e rekomendashonnan di e plan. Nos a hasi un inventarisashon, nos a nota ku di e 126 akshonnan ku a rekomendá den e tres plannan, apenas 25% a ser implementá. Pero ku un kos, nos tene demas área na Kòrsou, no? Korekto, si. Nos tin bon idea, bon plan, nos ta analisá, traha bon kosnan. Ora e yega di ehekushon i nan tin bia kosnan no ta bai manera nos ke. Anto, djis ki rato mi ta bai bin riba dje, riba e parti di e implementashon di e plan aki. Pero karnaval si, e tabata bon. Mi a, en bèrdat, mi a partisipá pa por lo ménos un sinku pa shete aña den grupo di karnaval. Mi tabata kanta i kaminda tambe ke men. Mi tin ku bisa bo si ku e E jeito pa carnaval, manera mi ta tene antes mi no tene awor aki mas, Mi tampoco. pero mi ta tuma nota di dje via television, mi ta volg e. Y by the way, tambe loke mi a participa den dje ta como parti di e ekipo di Universidad di Antia di Kòrsou, nos a traha riba un investigacion pa OECS riba desaroyo duradero di carnaval. Y mi tin cu bisa eynan tambe a sali un par di Resultado masha masha interesante mes. M'a usa un modelo ku investigadónan akadémiko ta usa, esta esun di ekonomia di eksperiensha, ku bo tin kuater elemento, esei por ta despues di un otro podcast nos por bai riba dje. Anto ku a sali un par di resultado masha interesante mes, nos a present'é na OECS tambe. Ki aña esei ta ta? Si ku bo komand'é, aña pasá. Aña pasá. Si ku bo komand'é di señor minister Van Heydoorn, E tin idea di organisá un enkuentro òf un simposio pa pa nos duna informashon riba e resultadonan. Sumamente interesante i tin di nan ta kuadra tambe ku loke nos ta eksperensiando karnaval. Ke men den tur dos banda mi a eksperensiá karnaval i bon mi ta keda skuch'é wak esei. Si. Locual cu bo ta bisa sigur mi ta algo tambe e ta biniendo dilanti mas y mas ultimo tempo cu nos mester wak ki forma por trece cierto innovacionnan den nos carnaval. Pasobra con importante e carnaval ta pa e sector turistico? Sumamente interesante. Mi tin cu bisa bo cu na 2016 cu 2017 mi tabata participe den un esfuerso, e tempo ey mi tabata na Oficina di Turismo, cu a laga University of Central Florida su Rosen College of Hospitality conduci un investigacion riba impacto economico di carnaval riba turismo. Anto eynan tambe un par di datos hopi interesante a sali cu bo ta mira cu en berdad e parti e impacto economico ta grandi. Esey ta uno ke men nos e tempo nos a wak mas tanto e bishitantenan ke men a entrevista e bishitantenan durante di marcha grandi. Anto tambe mi a participa den un otro kaminda ku of mi a duna datos kaminda na 2016 Ministerio di Asuntonan Economico a hasi un investigacion riba kiko ta e inversion ku gobièrnu ta hasi den karnaval i kiko ta e resultado di esei. Anto esei tambe tabata un hopi interesante, bo ta mira kon grandi e invershon di gobièrnu ta pa medio di polis, VVRP ku tur eseinan. Ke men di esei tabata un interesante, anto eigenlijk nos ta papiando over di un follow up di esei, impakto ekonómiko. Paso Karnaval a bira di tal magnitut ku bo no por simplemente bisa bo ta kere, bo ta pensa ku ta tantu miyon e ta. No, bo tin ku investig'é pa bo sa presis kuantu e ta sali. Anto, en feite, kada dos òf tres aña bo tin ku traha un update di un estudio asina. Mi tin kontakto ku Professor Dòkter Keith Nurse ku ta di Karibe, di Trinidad. Anto, e tambe a hasi diferente di e estudio di impakto ekonómiko di por ehèmpel Trinidad, di di Sint Lucia, di di Jamaica, ku tur eseinan ke men nos ta papia hopi ku otro riba e tipo di estudio aki i mi ta kere ku atrobe ami ta ta lat mes ku nos ta hasié, eigenlijk nos mester hasié un fei dies di sinku aña pasá un análisis profundo, anto esun ku OECS a laga tantu IOC komo ICUC hasi tambe ta unu ku a sali hopi datos e masha interesante mes ku eigenlijk lo ta bon pa bo kompartí ku e pueblo pa nan sa anto pa bo sa tambe den futuro kon bo ta bai manehá turismo di un manera duradero anto pa bo por sigui haña e benefisionan komo isla for di dje. Korekto. Bo tin ku hinka tur e kosnan den e balansa tambe na bo kultura. Bo folklor, pasobra nos ta brua e dos den otro tambe na Kòrsou hopi, nos ta ama hopi folklor, nos ta yama nan kultura. I bon, den sentido ei, wak, e último añanan mi a bin ta analisá tambe kuantu krítika, sugerensia òf análisis òf komentario tin den talk shows riba karnaval. Nunka nos no por yega na un un desishon unánime. Kaminda esaki nos ta bai. Sí, pero p'esei mes ta importante e ròl di e investigadó ta duna informashon riba kiko pueblo ta pensa, anto despues bin ku rekomendashon kon ta e mihó manera pa bo sigui dilanti. Awor aki tambe a kaba, mi ta kaba di tende e surgi e diskushon riba kimamentu di Rei Momo. Kiko ta e background di dje ku ta resende. E tipo di kos ei ta bon pa nos tuma, asumí un ròl di yuda e pueblo, educa e pueblo, informa e pueblo di tal forma cu nan ta mijo informa enton nan por duna nan opinion, opinion mas balansa. Si, si, si. No cu nos ta bay drenta hopi diep den carnaval, pero ya, un locual cu tambe ami a na splica mi un tiki tambe ta cu nos tin un sistema awor aki cu cada bes carnaval ta un otro grupo ta organis'é. Anto ki ta pasa, no tin un manera, un kennisoverdracht di esun grupo pa e otro. Kende ora un grupo nobo bin, anto riba ta haña bo ku sierto kosnan ta bole bin bèk dilanti ku a papia den pasado riba dje kaba. Pasobra a bole bai bèk na un sierto situashon. Sí, einan mi ta kere konsistensia ta importante. Mester bou en un kaminda. Sí, anto tambe, presisamente bin bèk riba e palabra, Desaroyo duradero. Pasobra den dje tambe bo tin e parti organisatorio, kiko mester ta, kon larga mester ta. E tipo di aspektonan tambe mester bin dilanti. Korekto. Strategic Tourism Destination Development Plan, kiko ta? E ta un plan, manera mi a bisa awor ati, e ta mas o menos un, manera un sorto di derivado di loke antes tabata yama Tourism Master Plan. Ta asina ku e gerensia di Ofisina di Turismo a pidi mi na 2020, 20 ku 21, e tempu ta mas o menos dentro ta saliendo for e covid, ku si nos ku ami ku un ex kolega di mi por por traha riba e e plan aki. Anto pasobra ku ya e preokupashon ta ta ku den e tres plannan anterior anto den e inventarisashon ku nos a hasi tambe a resulta ku nos tin bon idea, nos a traha hopi plan pero nos no ta masha diligente den implementa e plan. Anto e ora ei a bin e sugerensia ok ban traha e plan anto ban konsentra riba tur e aspektonan ku ta relevante i nesesario pa desaroyo duradero di turismo. Anto den e konteksto ei, manera mi a bisa bo, nos a nos a kuminsá traha e plan, nos di bon, laga nos tin bon idea si riba e e ku bisa resultadonan di esunnan anterior i manera mi a bisa nos a traha e inventarisashon kaminda nos a nota ku den e tres masterplannan ta tin riba 120 rekomendashon repartí den e tres plannan i kual ta apenas 25% nos a implementá. Muchu tiki. Muchu tiki. Ke men ta p'esei e ora e gerensia di no, a biaha si, e manera ku nos ta hasié ta nos ta traha e plan, bo ta bin ku un parti sekshon konkreto di akshonnan direkto ku mester implementá i nan a pidi ami tambe pa mi en en asegurá ku e plan en bèrdat ta ser implementá. Anto den e konteksto ei, por ehèmpel, tur luna mi tin mi tabata tin fei 2023 te ku awoki, Mi tin reunion di progreso di implementacion di plan cu señor De Bruin, caminda mi ta amplia riba kico ta e resultado, kico ta e bottlenecksnan, ki ta e retonan, con nos tin cu haci mas miho. Anto mi ta mi ta consulta tanto cu CTB mes, pero tambe cu e industria di turismo y of otronan cu tin di haber directo of indirecto cu di e industria. Tambe a institui loke nos ta yama un steering committee. Cu ta es un comision cu e entidadnan cu sea directo of indirecto tin di haber cu turismo, ken por ehempel aparte di CTB bo tin CHATA, bo tin Curaçao Airport Partners, Curaçao Airport Holding, bo tin MEO, anto anto Curaçao Port Authority, esey tambe un bia pa cuartal ta reuni pa vigila con implementacion di e plannan aki ta bay. Anto ami ta sumamente contento dicon mi ta bisa bo esey pasobra M'a participa den tur e tres plannan anterior. Ke men, Sí. eigenlijk casi bo bisa mi tambe ta debet na ki e plannan ki no wòrdu implementá. Pero, nos a check tambe kiko ta e motibonan ku e plannan no wòrdu implementá. E por tin djaber ku burokrasia, e falta di fondo, falta di personal eksperto, e e E traspaso di un gobierno pa otro. Bo ne sa. Tambe. Di bia no se costumber ku e gobierno nobo no ke implementa nada di esun anterior. Ke men tur e factornan ei, ke men no ta tur ta como falta di CTB. Tin dje, tin di nan tin dje ber pafó di e Pafó di e oficina. ambiente di CTB. Anto nos a hasi sento, p'esei awor ku nos a purba tene mas tantu kuenta ku esei. P'esei e plan aki su tema ta partnership i implementashon. Masha konkreto i direkto. I mi tin ku bisa bo den e último tres añanan, esaki ta e último aña ku ta e implementashon di e plan, esei nos a purba pusha hopi. Tin algun produkto kaminda esei a sali duidelijk dilanti. Por ehèmpel, nos a laga ami ku un kolega, un eksperto den human resource a traha un human capital development plan. Pasobra manera bo sa, mi tin no di bisa bo ku esaki ta un un reto hopi grandi. E tabata pa Aruba, e ta pa e otro islanan, pero pa nos tambe e ta hopi grandi. Anto caminda nos a fija exactamente, no, pasobra nos a, nos a tene un, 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 un encuesta prome, den e miembronan di CHATA, anto caminda nos a purba di haña sa ta kiko ta e issuesnan, kiko ta e puntonan, unda nan necesidadnan ta, unda ta e issuesnan ku nos tin ku resolve. Anto basá riba esei nos a traha riba e plan. Anto, un, un, un di otro aspectonan ku nos a traha riba e plan tambe ta ku nos a purba bini ku loke nos yama indikadó. Juist. Pasobra nos ke midi kon bo ta avansando ku desaroyo di bo kapital humano. Anto, e ora ei, ora nos a kaba ki plan, nos a entreg'é na, na CTB. Anto, señor De Bruin a bisa ku eigenlijk lo ta mas mihó, komo ku hopi di aspektonan di e capital, Human Capital Development Plan ta den man di sektor, Pa nos pas'é over pa pa Chata, anto ora Chata ta e ora ei enkargá ku implementashon di e plan. Ok. Bo komprendé? Esei ta un di e produktonan. Un otro ku tambe eigenlijk no tabata den, pero Komo resultado di e aspektonan ku bo tin den e plan aki di desaroyo duradero, nos a haña nesesario pa traha un carrying capacity study. Ku manera bo sa ultimamente ta hopi den diskushon. Hopi den diskushon, si. Ke men e ora ei nos a laga traha e carrying capacity study via di un consultant. E e plan ta kasi kla. Segun mi ta un parti chikitu falta di dje. Anto naturalmente mi no por, mi no ta outorisá pa papia riba e plan mes, pero mi por papia tur kos rondó dje plan si. Anto un dje kosnan ku mi a yega a hasi, mi a hasi hopi investigashon, hopi research riba carrying capacity study, pero tambe un di e aspektonan ku nan ta yama awendia overtourism, ekseso di turismo. Ku kon otro destinashonnan a atendé kuné. Mi sa ku bo tin un tiki awa ban. Sí, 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 sí. Nos ta wak un tiki awa un bes pa bo. Ke men di un di aspektonan ku nos a nos a atendé kuné ta òf ami a investigá ta kon otro destinashonnan a atendé ku esaki. Por ehèmpel, bo tin ku e kantidat di hende ku tabata bai dado momento na un òf dos òf tres atrakshon turístiko. Kon bo tin ku bin ku strategianan pa bo pone esaki na otro de otro atrakshonnan. Òf bo ta bo ta bo ta bo ta pone di tal forma ku bo ta hisa e rate, e fee pa nan bini na nan. Pero tambe ta tin, anto nos tene akinan tambe, akseso na playa. Kandidat di taksista ku tin. Kandidat di tourbus. E parti di tráfiko, kon bo tin ku traha esei. Ke men m'a wak esei na diferente destinashon den Europa. Esun ku ta mas konosí ku ta Italia, Hulanda, pero tambe Spaña. Anto un dje kosnan ku nos a wak ta, por ehèmpel, kiko ta e strategia ku e paisnan aki a usa pa manehá e kresementu aselerá di turismo. Bo tin e aspekto di Airbnb. Airbnb, ku esei tambe a drenta hopi fuerte den hopi dje paisnan aki. Kiko nan ta hasi den término di lei pa pone ku, por ehèmpel, na Spaña, E dor di e kresementu aselerá di turismo, hopi turista ta opta pa bai riba e apartmentnan Airbnb. Sí. Anto e doñonan, naturalmente, nan tambe ta sabí, nan ta hisa nan preisnan ku e lokalnan mes por paga. No, e kos ta un problema. Sí. El a bira e problema asta bai sla dor awor aki ku e preis di merkado di kas en general. Korekto. A subi ku nos ta papiando awor aki. Dramaticamente. Sí, anto mi ta yando hendenan ta bisa Gino, mi no por kumpra un kas. Seka nos tambe ta asina. Mi tin ku bisa bo ku mi mi tin un yu muhé mes ku a kaba su estudio, e ke bai kumpra un kas pero e ta e ta pensando kon i unda. Unda, si. Bueno, pasobra e no ta fásil. No. No ta fásil. E kuando ta tur kosnan ta manehonan ku gobièrnu tin ku plug en riba dje kada riba kada un di e e e e tipo di área. Anto bo sa mi tin ku bisa ku for di mi dissertation na okashon di mi doktora doktorado na ICUC, Ma hala atencion riba esey cu door di e tempo ey by the way na 2017 nos a tin mas o menos 450 pa 460 turista. Awor cu nos a mas cu dobel, 700 mil. Ma ya mi a bisa cu bo por ben yabo basa riba case study di otro destinacion Ku esaki por kousa ku preis di kas ta subi, preis di komestibel ta subi, tur eseinan ta subi, ku pa e pueblo bo tin ku wak kon bo ta manehá e situashon ei. Ke men, na un banda mi ta kere ta bon si pa sigui traha riba oumento di turismo, pero bo mester maneh'é. Pasobra si bo no maneh'é, e nan ta bisa bo e ta bite you in your face. Ke men e ta bin bèk dal bo den bo kara. Pero si el a kuminsá morde nos tin ki kaba, no? Sí, sí. Bo ta, bo, bo sa, anto esei tambe ma ta un kos ku mi a bin ta hasi ultimamente. Mi ta tuma nota di kuantu reakshon, kuantu krítika tin riba kon sierto aspektonan ta iritá e pueblo. Tráfiko. Nos tur dos ta pasa den dje. Nos tur ta pasa den dje. E parti di akseso na playa. Ku bo por bai riba, bo por hür e stul. Korekto. Nos ta papia hoy di kas. Bo tin e parti di restaurant. Restaurant. Si antes den Punda bo por a kana den un restaurant, awendia bo tin ku hasi reservashon. Restaurant ta bira karu tambe. Si, bo esei ta parti di manera bo a bisa bo wòrdu ku sierto preisnan ta subi. Ke meni esaki ta algu ku realmente mester dediká atenshon na dje pa motibu ku bo mester por manehá e oumento. Ami no ta bisa ku no mester tin oumento, pero bo mester manehá. e oumento di tal forma ku e pueblo tambe ta saka benefisio for di dje, anto e ta e ta e ta sostené bo den bo esfuersonan, pasobra e ta mira ku direktamente e mes ta benefisiá for di dje. Tin otro áreanan ku nos tin ku tene kuenta kuné di e re, no área, e retonan ku e kresementu turístiko ta trese kuné ku te ainda por bini ke meni otro tipo di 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 retonan ku nos no ta eksperensiando ainda pero ku nos tin ku bai tene kuenta kuné? Bo sa, mi ta kere un di aspektonan ta maneho di bo medio ambiente. Ei bo ta. Anto Carmabi a saka un rapòrt ku básikamente ta poko devastador riba e efekto di sewage riba e kosta. Anto mi ta kere esei nos tin ku bai dediká mas atenshon na dje pasobra ta basta reto ta bin for di dje. Anto bo sa en general tambe mi ta bula dje esaki riba un otro tópiko ku ta parti di esei. Nos tin ku awor aki manera diferente otro destinashon ta hasi sali for di desaroyo sostenibel bai riba un nivel mas haltu, e ta bai riba loke nan ta yama regenerative tourism. Ke mende bo ta hasi bo turismo di tal forma ku bo ta sostené inisiativanan ku ta regenerá e desaroyo di turismo. Ke bo ta bai un nivel mas haltu ku desaroyo sostenibel. Mi sa ku dos tres destinashon den Karibe ta riba e nivel ei kaba. Mi tin ku bisa ku na Kòrsou tambe aki aya bo ta mira ku tin esfuersonan ta hasi, ta wòrdu hasi riba e nivel ei. Anto, pero e segun mi ta sinti ku mi por a sinti e no ta sosodé di un forma strukturá, bo sa, di manera ku nos tur su nanishi den e mesun direkshon. Pero mi ta kere nos ta bai yega si pasobra nos ta haña nos fòrsá di bai den direkshon ei. Anto un di un di e komponentenan hopi importante den esei ta sosten di bo pueblo. Ke meni mi ta kere ku den futuro lo mester bira asina ku bo ta hasi bo ta bo ta bini ku hopi loke nos yama town hall meetings. Ta un kos ku hopi aña pasá presidente Clinton tabata tin. Anto nos tambe hasié ku un di e master plannan den pasado. Ke men bo ta bo ta organisá town hall meetings den diferente bario òf sekshon di Kòrsou, banda bou, banda riba, sentro di siudat. Kaminda bo ta tene e pueblo na altura kiko ta pasando. Bo ta tende di nan kiko ta nan preokupashonnan, kiko nan ta deseá. Anto bo ta purba mas tantu posibel ahustá bo maneho na loke nan ta deseá. Anto tin kaminda asta ta bon pa bo involví organisashon di bario den e desaroyo. Anto mi sa ku Ku e kontakto ku mi tin, manera mi a bisa bo, tur luna ku Ofisina di Turismo, e Departamento di Desaroyo di Produkto di CTB ta dedikando hopi atenshon den esei. Ke men di, anto den mi, den mi otro ròl na Universidat di Kòrsou, mi ta yudando e Departamento di International Hospitality and Tourism Management. Anto dor di mi kontakto ku industria, Mi ta trata di usa diferente proyecto industria mester laga studiantenan ehecute, cu pa e studiantenan tambe ta un learning experience. Ke men mi ta purba di e e link ei mi ta purba establece, stimule, paso aunke mi tin cu mi tin cu admiti si, anto den un reunion poco dia nos a bisa cu e cantidad di graduado cu e departamento ei ta deliver, nos no por cumpli cu e cantidad cu nan mester. No, no? No, no. Wak, anto vooral riba nivel di supervisory of manager. Osea, e graduado di nos no ta drenta mesora como supervisor. Por ta mester di un aña pa drenta bira supervisor, pero por ehempel na 2024 nos a deliver seis graduado. 2025 cinco. E aña aki nos ta spera di por deliver dies. Ke poko a poko nos bai pero bo no por cumpli cu e demanda acelera di industria. Y p'esei nos ta purba tambe pa yuda wak kon otro maneranan ta pa nos por yuda den promé ku nan kaba nan estudio. Kennedy, esaki tambe ta un importante, un reto importante ku nos tin ku atendé, aparte di e desaroyo di kapital humano, aparte di maneho di bo medio ambiente, pero tambe en general, kon bo ta bai manehá e kantidat di konstrukshonnan den futuro. Esei mi sa ku siman pasá ta tin un artíkulo riba dje. Ke men esei tambe ta un kos ku mester wak komo ta maneh'é. Atrobe mi no ta bisa pa no mester bin mas konstrukshon pero bo mester wak komo ta manehá esaki paso ta yega un momento e ta bira bira un bèk dal bo den bo karo. Sí. Por ehèmpel na Sint Maarten e minister a indiká ku. Grisha Heiliger Marten, el a bisa. Sí, m'a comprende esei. Segun e, Sint Maarten. A yega na su top. No mas hotel, no mas proyecto, no mas condominium. Nos a yega na nos top. Nos tin cuminsa pensa pa ban maneha e locual cu nos tin aki y wak pa nos draai cune. Sí, pero den e sentido ey. Corsou tambe nos ta traha un cos masha grandi mes na banda abou awor aki. Mi sa cu nos mester cuminsa pensa cu te aki. Wak, te esey mes e manera cu bo trece dilanti ta pone mi ta convenci cu e necesidad cu mi a mira foi 2024 di un carrying capacity study. Sí, sí. Paso e estudio ey ta yuda bo pa bo dicidi, ok, ki mi ta haci? Mi ta bay tuma un decision basta extremo manera esun di Sint Maarten of mi ta purba maneha e crecemento? Correcto. Anto, door di e datosnan cu a sali den e carrying capacity study, bo tin un bon base pa gobierno pa dicidi, ok, den e proximo 2 of 3 aña nos tin purba di maneha e situacion door di limita e cantidad di permitnan, anto nos ta wak con esey ta bay, anto despues di 2, 3 aña, si e bay manera nos a anticipa, nos ta bisa, ok, ban wak awo con nos ta bolbe duna permit pa cierto construccionnan. Bo comprende? Atrobe ami no ta esun cu ta bisa no duna permit, stop cu crecemento. Bo mester maneha esey. Anto, si bo no manehe, créeme ta bin dal bo bek na bo cara. Sí. Na Boneiru tambe, no? Nan a tuma un decision pa nan cruise tourism. Nan bisa tene aki, mi no ke tin cuatro cinco barco pa siman, pa dia akinan. Esey tambe ta un aspecto, un di e retonan, pasobra nos a discuti esey prome ke programa, ki direccion bo ta bay pa loke ta trata e tipo di turismo ku bo ke. Juist, e nan tambe, esey tambe ta kere puntra bo. Nos tin ku ta yega un momento ku nos tin ku bay defini ke men di bo ta bisa mi ke high end so, manera di cierto resortnan ku tin aki riba, mi ke masa turismo, cruise tourism, mi ke tour. Ki bo ke? Segun mi nos ta yega na un momento nos tin ku kuminsá hasi tipo di desishonnan. Segun mi nos yega na e momento e kaba. Nos yega na e momento e kaba. Kaba? Sinku pa diesdos. 5 pa 12. Pasobra ku bo ta mir'é e impakto ku e ta kousando na e momentonan aki. Pero tambe turismo krusero. Pero einan tambe bo tin ku paga tinu ku no ta di un dia pa otro bo ta disidí ku bo ta bisa no mi ta stòp mas e turismo mi ta bai riba esei. Pasobra Curaçao Port Authority a hasi hopi invershon na e área di pier, mega pier. Ke men bo tin ku wak den transkurso di añanan kon bo ta bai over den e segmento di quality tourism. Ke men di manera Aruba a disidí, segun mi foi aña pasá, nan ta Menos masa, Sí. mas tanto quality. Quality. Pero nan tin e área ku nan a trae, Sí. ku ta e área i ta cater, e por cater tambe na e Korekto. e Sí, enton nos ta otro. Ku nan tambe nan ku nan tambe strep ei. Boulevard. Sí. Ke men di tanto den e parti di turismo krusero, pero tambe den turista di visitor arrivals, en bèrdat nos tin ku bai riba e nivel ei. Anto nos tin ku wak nos kompetensia. Anto, nogmaals, e tipo di desaroyo aki no ta sosodé di un dia pa otro, ta konsientemente bo tin ku bai. Anto, hopi tambe hopi importante, kon bo pueblo ta kla pa e tipo di turismo aki. Pasobra ami a yega di eksperensiá sierto susesonan di kon e hendenan den Punda, E tempu ei, mi ta papia di un kos di shete, ocho aña pasá, ya e tempu ei tabata tin situashonnan kaminda, por ehèmpel, un pareha kolo skur ta bin kumpra hoyas, anto e hende tras di counter ta bis'é, Bo sa einan ta mas barata. Ke men di, e tipo di situashonnan ei bo tin ku prepará bo pueblo, estunan ku ta bende dirèkt pa turismo, Kon nan tin ku atendé. So riba bo kara bo no ta mira ku bo tin No. e e No. kon sa? Si bo tin e e e e e kapasidat. Korekto. E finansiero. Finansiero, si. Ke men di ku e tipo di situashonnan ei bo tin ku evitá, anto kon bo ta duna servisio tambe na e segmento ei. Pasobra e segmento ei ta hopi krítiko. Si. Sí. Y rightfully so. Sí. Nan ta crítico, pero nan, ta, nan tin razón. Mi ta comprende ku e sector mes tambe eigenlijk ta pidiendo pa Kòrsou tin un manera un academia pa hospitalidad. Manera tipo di hotel vakschoolnan asina, manera antes nan tabata yama nan. Nos tin hopi hende papia riba dje na Kòrsou. Anto eigenlijk ke krese ku nos a krese solamente ta segun mi mas grandi so e nesesidat ta bira. Nos yega purba pero nos no ta logra. Bon, nos ta tin Academy Hotel. Sí, den den den. Anto awor nos tin Parasasa Hotel. Sí. E ta el a kuminsá, el a kuminsá move. Esun na universidat, e departamento di Hospitality and Tourism Management, sinku aña pasá a disidí ku ta bai den direkshon ei basá riba petishon di e sektor. Pa ora bo deliver un graduado pa e ta un persona generalista na e momento ei, ke men e no ta solamente hospitality pero e por tin aspektonan di turismo tambe. Na e momentonan aki nos ta evaluando di parti di e departamento di hospitality ki direkshon nos tin ku bai. Por tanto nos tin ku baha e énfasis riba turismo i hisa esun di hospitality. I nan nos tin sierto strategianan ku nos ta pensando pa nos bes pa nos por kumpli mas tantu ku ta posibel ku e industria. E industria ta dunando input? Sí, sí. As a matter of fact, den e parti di universidat nos tin loke nos yama un professional advisory board i nos ta reuní un bia pa kuartal i nos ta duna nan komo se un update riba kiko ta pasando, kiko ta e retonan. Anto nan ta duna nos feedback. Anto nos ta haña masha bon feedback mes den e industria. Ki direkshon bo tin ku bai, kon bo tin ku ahustá bo programa. Paso básikamente bo tin ku purba di respondé na loke desaroyo den bo merkado ta eksigí òf ta puntra. Korekto. Pero nos ta hasi esei, esei ta bayendo, ta bayendo bon, si. Sí. E carrying capacity study, bo a bisa ta kasi kla. Ki dia nos por spera si bo tin, si bo sa esei, ki dia nos por spera? Pasobra Mi ta kere nos ta na e punto ku nos tin ku kuminsá hiba e diskushon e manera bo ta bisa bai bo town hall meetingnan, trese konan den prensa. Ki dia bo ta kere asina ku nos ta kuminsá? Mi ta kere pa e próksimo luna lo tin mas update riba esei. Riba esei, ok. Mi tin ku bisa bo den e konteksto ei mi ta den un grupo di akadémiko, nos ta preparando un artíkulo riba e fenomeno di carrying capacity over tourism. Kon ta mihó manera kon destinashonnan a atendé kuné. I den kuadro ei tin algun studiante ku ta bezig ku nan master's degree di un universidat merikano ku ta biniendo Kòrsou kaminda nan ta bai duna nan hasi un análisis komparativo di kon diferente destinashon ta atendé ku esaki riba diferente aspekto i tambe parti komunikativo kon bo ta atendé ku esei na bo pueblo. Esei mi ta kere den próksimo luna. Lo ta asina leu ku lo por duna informashon. Esei ami ta disidí, esei ta ta gobièrnu, meo, CTB ta disidí. Mi ta kalkulá ku den e próksimo luna lo tin mas informashon al respekto. Bo tin informashon tambe kon e ta pasobra esei tambe ta un reto ku nos tin pa basta aña kaba, pasobra ta hopi tempu nos tin ta trahando riba turismo aki. Ta kos dje awor aki nos tin intensivo asina ki mi ta kere sigur un 30 aña nos bezig pa. Sí. Semper ta ta un reto pa haña e poblashon lokal interesá pa tra den e industria. Sí, korekto. E ku el a drecha un tiki? Sí, bo sa esei tambe ta un kapítulo den e Destination Development Plan, Community Awareness and Engagement, pero tambe parti di Human Capital Development. Ta asina ku na 2019 nos a hasi un investigashon pa sa kon e pueblo ta reakshoná riba e kampañanan di ofisina di turismo i tambe kon nan ta ku turismo. Na 2024 a bolbe ripití e estudio ei. Bo ta mira adelanto pero no sufisiente. Bo sa E industria mes ta konsiente ku mester traha riba e reputashon di e industria pasobra en feite mi mes a eksperensiá ku un un di mi yunan ku a kuminsá traha den e industria pero traha oranan largu e e e Oranan iregular. E e payment e e salario òf e loke ta wòrdu paga no ta sufisiente situashonnan ku bo ta haña den e parti di falta di siguridat. Mi ta kere awor ki e ta kambiando si, pasobra mi sa ku Chata ultimamente a organisá, a a hasi via di un kompania di accountant un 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 enkuesta riba salarionan ku ta ser pagá i bo ta mira ku tin adelanto. Sí. Adelanto anto bo ta mira tambe dor di ku kon envolví nos universidat ta den promové aspektonan di turismo i hospitalidat. E e e gana ta aumentando pero e no ta caminda mester ta asi. Esey mi ta mi ta di acuerdo cu ainda falta hopi pa nos yega na e nivel cu ta ideal caminda bo tin gana di bay traha. Anto bo ta experiencia na nivel di SBO tambe. Paso seca nos ta HBO nan tin cu caba SBO pa nan yega na HBO anto y nan tambe no ta tur ora e interes ta halto pero atrobe nos ta nos di parti di universidad nos a sinta cu Un di SBO nan nos a bai sinta ku otro SBO. pa nos purba di purba di korelá e estudio di tal forma ku bo ta haña mas interes for di e studiantenan di SBO pa bin HBO. Pasobra por ehèmpel un di e argumentonan ku nan ta bin kuné ta ku despues ku nan kaba SBO nan ka bai traha. Nan ka bai traha, si. Pasobra hopi di nan tin bia tin e situashon finansiero difísil na kas. Si. Anto esei ta pone ku nan ta haña nan fòrsá ta bai. Anto nos ta purba bin ku insentivo pa nan tòg haña interes pa bai sigui nan estudio. E ta bai poko poko pero e ta bai, pero bo ta kere riba nivel mas grandi, mester kuminsá pensa kon ta e mihó manera pa bo insentivá e studiantenan aki riba nivel SBO pa realmente nan bin sigui studio. Bo no por, bo no por evitá ku algun ta bai traha, pero lo ta bon pa bo haña mas pa bai riba nivel di HBO i pa nan yuda, pasobra riba e nivel, wak, bo tin mester mas tantu hende riba e nivelnan mas abou di hospitality, pero bo tin un parti tambe ku mester riba e nivel di middle ku higher management, supervisory ku manager. Nan ta ménos ke men ku esunnan mas abou. Mas abou, poko di e chat a menshoná un sifra di 1500. Sí. Bo komo ne? Sí. I bo ta mira tambe e kantidat di entidatnan, hotel i otronan ku ta ku ta lanta. Pero nos tin ku bin ku mas insentivo di manera ku bo ta stimulá e studiantenan aki ku tin tin bia situashonnan difísil finansiero pa nan bin. Enton, serka nos nos tin Por lo menos dos of tres entidat, un di nan ta Coca-Cola, un ta Chobolobo, Corenda, nan tur ta kontribuí ku e studiante, Chata mes tambe. Okay. Nan ta duna un scholarship Ja. pa fasilitá pa esei no ta e preokupashon mayor di e studiante. Sí. Bo manera? Sí. Anto esei mi ta kere lo ta bon pa mas entidat konsiderá esei. I by the way, loke antes nan ta e kompanianan di accountant tabata hasi na universidat, Ta bon pa bo ta involví ku e universidat awor aki pasobra ki bo ta pone bo di un manera masha barata mes bo ta hesa ta kuate studiantenan prospekto ku lo mi tin gana di tin den mi mes kompania. Anto tin kompania ta hasiendo uso di esei. Bo komprende? Pasobra ta un manera masha barata mes. Bo ta sòru pa un di bo hendenan, por ehèmpel ta dosente na e universidat, nan ta interkambiá ku e studiantenan mesora nan ta mira oke esaki ta e dos estreanan ku mi tin gana di tin den mi kompania. Korekto. Tu manera. Sí. Tu manera? Sí. Pero mester mi mas incentivo, sí. Sí. Um, bo papia hoy tambe di e community engagement. Sí. Bo tambe corda riba islanan manera Sint Barts, Anguilla. Nan tin ba hopi high-end tourism, Sint Barts hopi di Francia. Sigur, Anguilla tambe, sí. Anguilla di Merca. Mm, sí. Anto bo ta mira tambe ku e com e comunidad di e pais tambe ta comprende esei. Sí. I nan ta komportá nan mes tambe asina. Ke manera manera Anguilla ta haña hopi hende di huesnan merikano etcetera òf òf artistanan merikano. Artistanan, sí, korekto. Pero hende ora e bai e fakansia ei e no ke pa nan bin saka potrèt tur ora ku nan pidié pa firma aki. Anto e poblashon ta laga nan trankil tambe. Bon, nos tambe eigenlijk e pero esei ta mas bien pasobra estreanan hulandes, artistanan. Tambe ta meke nan sa, nos ta laga nan basta trankil. Nos no sa, tin bia nos no konosé nan mes. No. Es un americano ku rond mundo konosé esei si nos konosé, pero bo tin rason, esei tambe nos tin ku. Un awareness ku bo komunidat mester tin. Nos mester ta konsiente di esei. Sí, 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 sí. Pa pa nos trata nan, laga nan disfrutá di nan vakashon. Sí. I p'esei tin hopi di nan ta bini nan bon sa mes ku nan ta bini. No, no. No. Bo Pero esei tambe ta un manera, un aspekto ku nos tin ku tene kuenta kuné. Sí. Bo tin rason. Sí. Town hall meetings, etcetera. Ke ta bai e reto ta keda si? Ehekushon. Mi por tene hopi konsulta, haña hopi informashon, pero mi mester zet e koi om den maneho i kosnan konkreto, akshonnan konkreto ku mi ta tuma. Sí, bon, den sentido ei, manera mi a bisa wou ei, mi tin kontakto hopi estrecho ku e departamento di produkto di CTB, ku konkretamente ta pone cierto como se llama aspiracion anto nan ta hacié loke nos yama hopi data driven enfoca riba duna resultado basa riba cifras riba indicadornan anto esey e ta bayendo hopi den e direccion ey si bo paga tino hopi e nan tin cierto seminario of workshop nan ta organisa anto despues tin na final tin e e diploma of e certificado. Nan ta biniendo hopi ke eseinan mas y mas pa bo por en berdad acciona directamente riba con bo ta envolvi. bo pueblo mas aun den desaroyo di turismo. By the way, un otro produkto ku mi ta kere ta bon pa bo ta interesá den esei tambe, òf lo bo ta interesá den esei ta e parti di Tourism Satellite Account, ke men nationale rekeningen pa turismo. Dikon? E ta parti di e objetivo strategiko di e plan ku bo tin ku ta bai mas enfoke riba usa datos pa bo maneho, pa sostené bo maneho, desishonnan di maneho. Anto esei tambe ta un nan ku a keda para hopi tempu, pero awor aki finalmente nos ta bezig ku un komishon kaminda bo tin Banko Sentral, Centraal Bureau voor Statistiek, MEO, CTB i ami ta a logra di haña un consultant pa traha riba esei. Aruba tin e kaba. Nan ta sa precies, por ehempel, kiko ta e balor agregá di bo industria di telekomunikashon pa turismo. Oné? Òf di bo retail section. Oné? Òf di bo parti di konstrukshon. Awor aki nos tin modelonan ta purba di kalkulá esei, pero pa medio di bo tourism satellite accounts, bo ta bai dirèkt den esei. Un otro aspekto tambe ku ta un produkto di e Destination Development Plan ta Destination Management Areas. Kiko nos ta purba di hasi den esei? Anto eigenlijk ta un idea ku nos a saka for di un di e plannan maestro promé, tourism master plan promé, ku awor si nos ta implementando huntu ku VVRP, MEO i CTB i ami, nos ta bezig ta hinka sierto zonanan na Kòrsou di tal forma ku bo ta yega na un eksperensia optimal di e turista. Pero na e otro banda ku e pueblo tambe ku ta den e diferente areanan tambe ta haña bon benefisio di esei. Ke mende ku por ehèmpel si na banda abou bo tin sierto tipo di atrakshonnan, na banda ariba bo mester tin otro ku ta komplement'é. Osea e tipo di maneho ei, by the way, esei tambe a bini komo aspekto ku mester tene kuenta kuné den e carrying capacity study. Ku bo Kòrsou mester ta repartí den diferente zona ku ta kontribuí na un eksperensia optimal n'e turista. Ke men di ku si e turista bai banda abou, e eksperensia einan lo ta diferente ku esun di banda ariba òf den sentro di siudat. Anto e balanse ei bo tin ku probeer. Pasobra bo mester sa na Kòrsou Tin bia nos tin e loke nos yama restaurant of snack effect. Sí, tur hende ta kopia hasi mesun kos. Sí, anto esei bo mester evitá. Anto si bo ke yega na e segmento ku bo a bisa hoy di high segment, bo tin ku diversifiká bo produkto turístiko di tal forma ku e hende ku bini ta keda interesante i no solamente e ta keda, por ehèmpel e merikano ta keda un averahe di 5% di dia, En por tanto, no cabe wak so, pero e ta sigura cu e ta bin e otro aña of e siguiente aña. Correcto. Anto esey bo tin cu purdi haci. Sí, sí. Pero tambe ke turista crucero. E turista crucero ta keda tambe un horario di entre seis pa ocho ora. Riba tera. Riba tera. Bo tin cu soru pa e experiencia p'e ta asina interesante cu e ta bisa bo, siguiente trip mi ta bin Kòrsou. Mi ta bole a scoge Sí, uno cu ta pasa sí. Kòrsou. Bo comprende? Sí, sí. Y awor aki mi tin cu bisa si cu nos ta bayendo poco poco den direccion di e high segment, pasobra sandals Sí. Na high segment. High segment. Anto nan tambe tin e turista color scur di Merca. Merca, e Canades. Sí, e Canades tambe. Cu ta, ta creciendo, cu ta creciendo. Ma tende, ma mira, ma mira algo así, publicacion di boso. Sí. Cu e Canades. Pero por otro, paso, nan ke bay Merca mas. Juist. Nan ke Sí, nan ta buscando alternativa. Otro alternativa, sí. Porque manera que men, ese tambe un desaroyo positivo y atrobe bo mester prepara bo pueblo pa e tipo di desaroyonan aki. Anto, den e contexto ey tambe, Atrobe den e kontaktonan ku mi tin ku tantu ofisina di turismo pero tambe e industria, bo ta mira ku nan ta hasiendo esfuerso pa yega riba e nivel ei. Pero bo tin esnan dando kos na momento bo tin ku prioritisá tin bia, pasobra bo no por hasi tur kos pareu. No. Bo tin ku kohe un preto prioridatnan anto pa asina bo yega na na e situashon ideal. Pa papia di den pasado ongeveer 25% di e plannan ku la traha a logra ehekutá di tres diferente, esun ultimo aki. Bo bo ta bo bo por esun ku ta yegando final binti 22 binti 26 aki di e Strategic Tourism Destination Development Plan. Nos ta bai tin un grado mas alto tòg di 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 logro di implementashon. Sigur no. 50% nos a yega 75. Òf 75. Mi ta bisa bo pasobra mi ta mirando konkretamente di no solamente plan, pero mi. Mi funshon ta pa pusha, pa Sí. pa prik, Sí, sí, pa bas explica kos ahora. kana. Pa kos kana. Anto, ese, Anto, dando resultado. Sí, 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 konstantemente. Sí. Ah, pero no, tur luna mi tin ku sinta ku e direktor. Kada kwartaal mi tin ku sinta ku e steering committee. Sí. Mi tin ku sinta ku e industria. E diferente komishonnan ku mi ta den. Tin ku keda pusha, keda pusha, keda pusha. Anto e otro kos positivo ta, despues di e plan aki tin ku bin un otro. Juist. Anto esei tambe Ofisina di Turismo ta trahando riba dje. Ok. Bo ta bai tende mas di esei. Pa bai den e direkshon, di sigui den e direkshon di traha plan, pero konkreto, práktiko i ehekutabel. Juist. Ku nos ta stòp ku e idea di Sí. traha plan so ta laga nan den kash. Sí, sí, sí. Bo komprende? Sí. Ke men esei pa ami ta un satisfakshon masha grandi mes. Naturalmente mi no ta 100% kontento, pero mi ta relativamente kontento pasobra mi ta mira ku e diferente produktonan ku bo menshoná na abo, ku nan ta kanando. Kanando. I bo ta mira e konsiensia tambe pa bai den e direkshon di, ey, ban deliver algu ku ta bon pa e pueblo, ku nos tin datos ku nos por sostené e desishonnan ku nos tin ku tuma. Korekto. Enton al final, pa sera e sirkulo tambe, gobernashon tambe tin ku tuma su responsabilidat. So, varios di e desishonnan tambe ta na e nivel i nan tin ku kai. Korekto. I dor di e produktonan ku nos ta trata di konkretisá di e Destination Development Plan, e ta forma base pa e mandatario dan wel e parlamentario tin datos ku e por ta mas trankil ora e ta proponé un lei òf e ta proponé un akshon òf un maneho ku nan ta mas trankil pasobra nan tin datos pa sostené loke nan por tuma desishon riba dje. I p'esei ami ta keda primi riba e bon e carrying capacity study pero tambe e e tourism satellite accounts esaki ta un masha importante ne. Den Caribe no ta hopi isla tin neba, no? Aruba ta un di nan, segun mi Barbados ku Bahamas, Santo Domingo tambe tin un bon, pero bo mester tin eseinan pa bo sa konkreto. Ora bo ta papia nos ta bisa ku hende, mi ta kere, mi ta pensa, e modelo a indiká, no, konkretamente nos tin e datos pa sostené anto pa di manera ku den futuro e desishonnan ku nos ta tuma ta responsabel i balansá, sostenibel. Por último nos por papia. Sí, hopi largo, sí. Amo. Lo mi ta mira tambe costa, costa dembo. Mm. Um, pa mi bin back riba parti di eh, human capital. Sí. Dado momento, uh, gobierno a bai mei ku e sector, a scucha e sector y a bini ku a suavisa moratorium. Sí, a tende esei nan, sí. Esei ta pa yuda nan por, pero awor e sector ta indica cu ey suavisa e moratorium so no ta e Solucion. Solucion. Tin burocracia, pero ami ta sinti tambe un falta di un, bo mester tin un maneho tambe di inmigracion. Pasobra e sector por ke hopi, pero como pais tambe bo mester determina ken mi ke den mi pais. Korekto. Nos ta yegando einan pa yega na e balansa? Ainda no. Te na señala ku pasa? Ainda no, lamentablemente di informashonnan ku ami tin, pero atrobe mi tin ku bai bèk na uso di indikador pa bo por midi kon leu bo ta. Pasobra si bo no tin indikador ta basá riba ki bo ta tuma desishon. Bo komprende? I p'esei den e Human Capital Development Plan nos a proponé sierto indikadornan pa bo por yega na un, manera bo ta bisa, un maneho riba nivel di pais ki direkshon bo ke bai. E asuntu di moratorium e por ta pa un sierto temporada. Imaginá mi por ta ta pa tres aña. Bo komprende? Bo no por keda tene pa hopi aña. Pasobra bo ta mira e e e e resultado di hopi estranhero ku ta bini un pais, ki peso e tin, E tin, bo sí. infrastruktura, kas, enseñansa ku tur esena. Sosial, Anto nos tin, salubridad. nos tin case study di den Caribe. Ok. Mi ta bai menshoná e isla, pero nos tin e case study, nos sa di dje, ki nos tin ku paga tinu, wanneer bo ta bisa ey ken nos ta bin kuné bèk. Esaki tambe ta un aspekto ku un par di aña pasá mi mester a bai Hulanda pa ofisina di turismo pa mi por den kuadro na 2007, 2008 tambe nos a tin 2007 òf 2017, no, 2007 tambe nos a tin un situashon similar ku ta tin interes enorme di invershonistanan pa konstruí. Anto nos a bai Hulanda ku un komishon pa nos por interesá e antianonan e tempu ei pa bini Kòrsou. E no tabata fásil i awor ki ta mas difísil. Paso. na Kòrsou bo mester tin insentivo tambe pa nan por bini bèk. Anto e situashon awor aki ta un reto grandi paso kas ta karo, tereno ta karo. Tur e tipo di kos. Bo transporte, ora bo trese hende, transporte públiko. Sí, ke men, korekto, transporte públiko, pero e hendenan ei, hendenan ideal pa bini bèk. Dikon? Pasobra nan ta nan tin e, nan ta dominá e idioma, un òf dos òf tres idioma, nan konosé e situashon, nan tin eksperensia den eksterior, pero bo tin ku purba di insentivá nan pa nan bini. Nan no ta bini pa loko bin na Kòrsou, nan tin perspektiva. Nan mester sa ku nan pon un kas pa biba den un. Ke meni ta p'esei ora riba nivel di pais bo mester tin un maneho anto bo mester tin bo mester usa indikador pa bo yega na esei. Mi no sa en hoevero ku esei ta e kaso, mi ta purba buska informashon si naturalmente, pero ta esei ta e situashon ku nos ta aktualmente. Mi en bèrdat no tende ku tin un par di esfuerso ta ser hasi pa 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 stimulá hendenan di otro pais pa bin trase ka nos, pero bo tin ku tene kuenta ku e posibel impakto ke tin riba bo komunidat. Korekto. Anto, e otro banda mi tin ku atmití ku e e desempleo awor ki ta hopi abou, mi ta 7% òf algu asina. Bo no por bay respondé na e kantidat di hende ku bo tin mester den e industria. Ke bo ta yabu forsá tòg. Ta bay buska. Ta bay buska hende djafó. Awor, e opshon ta ki bo ta hasi? Bo ta bay buska hendenan di den e region òf bo ta buska wak ku bo por stimulá bo e bo kompatriotanan na Hulanda pa nan bin Kòrsou. Pero e e reto ta. E sistema lokal, bo kas, bo transporte, tur esei, bo tin ku regla nan tambe. Korekto. Ke bo ta mira kon kuantu reto grandi e desaroyo aselerá di turismo a kousa. Juist. Komo ne? Ke men di. Bo nos tin reto di manehá. Korekto, si. Manehá tur e retonan. Basá riba datos. Datos. Konkreto. Konkreto. Komo ne? Mi ta spera mi a kontribuí ku sufisiente informashon pa bo. Sigur, sigur. Hopi informashon. Si. Lastimamente nos tempo a yega. Ok. Pero mi ta kere ba locual cu ba trece dilanti toch eye opening. Si. Eye openers pa varios hende cu men di. Correcto. Cu ban traha mas data driven. Si. Ban haci e investigacionnan necesario. Si. Ban organisa nos mes. Ban implementa. Ban sigui implementa. Ban sigui implementa. Si. Pero sabiendo tambe kiko bo ke. Sí. Determina kiko bo ke pa Korekto, bo sí. implementa e yeginan. Korekto, sí, esei ta hopi importante. P'esei den e plan tambe nos ta papia di e vishon, e mishon, e ophetivonan stratégiko i esunnan operashonal. Sí. Pasobra ta di bo ta, kon bisa, metodológikamente bo ta yega, anto despues bo ta midi, okey, e indikadornan ku bo a usa e ta kuadra ku mi vishon, mi mishon. Sí. Bo tin ku hasi e sistematiko ei, pasobra asina bo ta bo ta mira ku ey, mi a hasi un bon trabou, mi por mihó, unda mi tin ku drecha, unda mi tin ku Ahusta, etcetera. Despues tambe kambionan den mundu, kon otro bo tin ku Kon bo ta respondé na nan? Kon bo ta respondé na nan? Por ehèmpel AI. Juist. E impakto ke tin riba e human capital development. P'esei nos ta bezig ta atendé kuné as we speak. Pero bo tin ku implementá, sòru pa bo ta ahead of the game, pa bo por sigui sigui reakshoná riba desaroyo. Korekto. So otronan sin ta warda riba bo. Nan ta warda riba bo. Dino danki di huntu ku nos. Bon mesa, danki pa invita mi tambe ne e podcast ta sumamente interesante. Sí. Nos ta keda pendiente pa próximo Próximo ocasión, sigur, sigur. Ok, danki. Sí. Y asina nos llega al final di otro 3 Ora cu Gino. Nos ta tin huntu ku nos Dòkter Dino Daal. Nos a papia uf, in depth riba e sector turistico, alles wat erbij komt kijken. Un nivel natuurlijk mas strategico. El a bai, el a bai basta in depth riba asuntonan. Danki di tabata huntu ku nos i laga nos bisa te un próksimo okashon.